Püha Martin elas aastatel umbes 316 kuni 397. Püha Martin sündis paganlikest vanematest Pannoonias. Laskunud end täiskasvanuna ristida, loobus ta sõjaväeteenistusest ja rajas Kaljasse liigi lähestale kloostri, kus püha Hilariuse vaimulikul juhatusel munga elu elas. Silmapaistva mehena ümbruskonna vaimulike hulgas valiti ta üksmeelselt Tuuri piiskopiks. Hea karjasõna asutas ta palju kloostreid, haris vaimulikkonda ja püüdis Kristuse rõõmusõnumit ka kõige madalamate rahvakihtideni viia. Tema attribuutideks on hani, kuub, mõõk.